Kekayu, kaluguran kung kapatad kang Kristo. Pasibayu, mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Pasalamat pu, Barangay San Vicente, Arlene Esguerra and family, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira, June Faye CJ Ganya, Wela Tolentino and family, Librada Lim and family, Evelyn Gomez and family, Alex Annalyn Tiki, Raymart Hermaine Gomez, Adriano Tayag and family, Adrian Tayag, Erwin Manalo and family, Mark Laurena Vital, Lisa Baluyot and family, Ian Katrina Jane Ordonio, Bernadette Ordonez and family, Rosas family, Escanilla family, Joseph, Susan, Miranda and family, Tita Martinez and family, Ashley Pangilinan and family, Arnel Edita Icaro, Jesus Rita Magtoto, Jessie Ellen Dizon and family, Catherine Maniti and family, Arwin Glyza Rain Macabali, Rodolfo Gomez and family, Josie Sarmiento and family, Malu Cesar Espino, Chris Rose Panlilio and family, Josie Salangsang, Bernadette Malyari, Diane Lising, Jaime Vilma Tayag and family, Jordan Lising, Darren Eddie Kayanan. Personal intention pu. Eligold Gorospe, Raymond Jonalyn Pascual, Mr. and Mrs. Jeffrey Sulibaga and family, Mr. and Mrs. Lilibet Sarmiento and family, Jorem Gonzalez, Iris Noime de Guzman, Lani Alergia, Cecil Joshua Espino, Roloid Jao Guzman, Cecil Lily, Joan Marie for safe travel, Justin Bianca Marquez and family, Mayor Teddy Tumang and family. At ding magmasusi pu king karelang kebaitan, Iris Guevara, John Kian Ordonio, Melissa Pangilinan, Maria Teresa Gomez, Rose Malyari, Sabina Malyari, Wilfredo Gomez, Elisa Estela Gomez. Yabe tala naman pu king panalangin tamu ring kaladua da ri Attorney Avelino Gorospe, Enrico Yumul, Lutgarda, Eleuterio, Leoncio, at Loriana Esguerra, Juanita Nicolas Cunan, Jose Senior, Junior Magtira, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Wilfredo Lim, Guillerma Camiling, Huenya Adona, Maximino Gomez, Asir Tiki, Seferina Bienvenido Manalo, Carlito, Erlinia Maniti, Apung Pisi, Cesar Vital, Antonio, Leoncia Atienza, Atilano, Jesus Oliva Atienza, Romeo Rivera, Romeo Ordonez, Conrado Vergara, Arsenio Pangilinan, Juan Cecilia Martinez, Celso Abi Jesse Policarpio, Mark Christian Macabali, Renz Nicole Tayag, Ricardo Tayag Senior, Willardo Malapitan, Rebecca Francisca and Enrique Mamangun, Felipe Consolacion Cuyugan, Alejandro Jonathan Gomez, Diosdado Juanita Gomez, Estaquio Emmanuel Carlota Tayag, Elita Gomez, Juanito Bucad, Chad Gomez, Esterio Sarmiento, Nancy Cecilio Junior, Teresita Cecilio Senior, Hermenegilda and Cipriano Espino, Nemesio Librada Daniel, Antonina Muñoz, Virgilio Maniti, Feliciano Rosita, Ferdinand and Rey Soriano, Teodicio Loreta Tumang. mituge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Kaniting misa, ganakan tala at ipanalangin ding kabalen tamung makalbug at ding taung magmasabal at magmalasakit karela. Panalangin tamu naman ing kapasalamatan at kayadwanan nang Father Kenneth Masong, a magmasusi king aldo nang kebaitan. Panalangin tala ring kaladwa di Senador Benigno Ninoy Aquino Jr., antimuri ni Loreto Boy Tumang. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Kaniting kayabakan mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing ka-21 nang Domingo ning karaniwan a panaun. King katahimikan, ganakan tala ngeni ampon sisian ding kekatamung kasalanan, at manyawad tang pakalulu at kapatawaran king Ginu, ba tamung maging karapat-dapat pagmasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli na nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, At kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, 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 Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ka, uling pigkalaman mu keng kasalpantayanan king Anak mung Jesucristo, a kekaming Talapagligtas at Ginu. Pasulungan mu iting kasalpantayanan karing pusu mi, ban alagpasan na ing sablang kapagsubukan at kasakitan. Dinan mu kami namang maragul a pamanalastas at tiwala karing mamuntukan king Santa Iglesia, ban kayabe ning kekeng Papa at ding kekaming Obispo, pasiknangan mi ya ing kapamisanan ding talasalpantaya, at kagum da, makapatutu ke king yatu, dikil king magligtas mung lugud at pakalulu. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makarindam tamu pu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginung mayupaya kang Sebna, ing talapangasiwa king pibale-bale ning ari, ilako ra ka king katungkulan at ibaba ra ka king matas mung pwestu. Potang iti mapalyari na, payaus ke ing kanakung talasuyu, i Eliakim, anak nang Hilkia. Pasulud ke keya ing uniporme mu at ing sinturon mu, at ilipat ku keya ing sablang upayang sadyang atyu keka. Mangari ya kanitang anting pengari karing memalen ning Jerusalem at Juda. Itumpak ku la king pago na ring susi ning pibale-bale ning palipi nang David. Ing ibuklat na, alang makasara, at ing keyang isara, alang makabuklat. Ipilmi ke king lugal na, anting metung a tulus. Ya ing maging panibatan na ning dangalan para king mabilug nang pamilya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, alang kupas ing lugud mu, e mu paimburisan ing dapat ding gamat mu. Ginu, alang kupas ing lugud mu, e mu paimburisan ing dapat ding gamat mu. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu, arapan ding anghel. Daralit kung kapurian keka, arapan ke ing templo mu, duku ku at purian ing kekang lagyu. Ginu, alang kupas ing lugud mu, e mu paimburisan ing dapat ding gamat mu. Uling pepakilala mu king sablang bage, makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldong minaus ku, ika pekibatan mu ku. Mismung sikanan mu yang pigkalub mu kanaku. Ginu, alang kupas ing lugud mu, e mu paimburisan ing dapat ding gamat mu. Atyu ka king katas-katasan ding pakumbaba, keka no mang ingatan, at keka e la makasalikut ding palalu. Tuparan mu sablang pangaku mu, ing alang kupas a lugud mu. O Ginu, alang kayangganan ing bage pigmulan mu, keka mu namang iganap. Ginu, alang kupas ing lugud mu, e mu paimburisan ing dapat ding gamat mu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. E mu ataruk-taruk ing pibandian ning Dios. Antimurin ing keyang kabiasnan ampong beluan. Ninu ing makasaluksu king keyang kayatulan? Ninu mu ing makatalastas king keyang pamamaralan? Antimo ing sasabian na ning kasulatan, ninu ing mikibalu king isipan ning Ginu? Ninu ing makibibie kausukan keya? Ninu na mu ing atin nang aibie nanuman keya bang payantuliran ing mibayaranan? Uling ya ing linalang king sabla-sabla, at ing sabla atyu ngan ngeni king uli na at para keya. King Dios ing kaligayan, angga na king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni bang parangalan ing mayap a balita. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang miras ya i Jesus banda king bale ning Cesarea de Felipe, kitang na karing keyang alagad. Agpang king sasabian da ring tau, ninu kanu ing Anak ning Tau? Mekibat la, ding aliwa sasabian da king iya i Juan Bautista. Ding aliwa sasabian da king iya i Elias. Atin namang sasabing iya ing propeta Jeremias, o metung ya karing propeta. O ikayu, nganang kinutang Jesus karela, king palage yu, ninu aku? Mekibat ya i Simon Pedro, ika ing Kristo, ing Anak na ning Dios a mabie. Nganang Jesus keya, Simon, anak nang Juan, mapalad ka, uling ing sinabi mu e menibatan king tau, nune kang Ibpa kung atyu banua. Ya mismu ing pepabalu kanita keka, at aku sasabian ku keka, ika i Pedro, at babo niting batu italakad ke ing iglesia ku. At ding pasbul ning impyerno e re sambutan. Ibie ku la keka ring susi ning kayarian ning banua. Nanu man ing e mu ipaintulut keti king yatu, e mu naman mipaintulut karin banua. Nanu man ing ipaintulut mu keti king yatu, karin man banua mipaintulut. Kaybat na nita, penabilinan na lang maigpit ding keyang alagad, king e ra panyabian kaninuman king iya ing Kristo. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Napun pung alas 3 ning gatpanapun, kayabe keng mengasali Among Kenneth Alde, meging kura paroko tamu, at ngeni iya ing kasalukuyan a rector ning Mother of Good Counsel Seminary. At kaba pung lalawen ke, bigla kung aganaka nung makananu kasakit at kabayat ing kayang responsibilidad anting rector. Uling potang miordinan la deng seminarista, iya ing tatalakad king lagyu na ning seminaryu at king lagyu ning mabilug a balayan ning Dios. Iya ing mamie garantia na malyari yang miordinan ing metung a kandidatu. At para agawa mu talaga ita, kailangan ing makiabe ka kareng seminarista. Kailangan luban mu ing bie da at ing yatu da. At uli na nita, kailangan kang makiabe potang mamangan la, o kaya potang mangadi la, o kaya potang mamialung la, o potang ala lang gagawan, miumpuk-umpukan, mipapagkuentu. At kailangan mu la namang pakiramdaman kuentu. Maliban kareng peer evaluation, maliban keng psychological assessment at feedback da reng taung makikilala karela, dapat personal meng kakilala ing seminarista. At metung pung masakit karing obra da, Ya pin ing pamanyalak o itang ausan dang screening process. Kukutang da, munang dili, talagang bisa yang magpare. Kadua, malyari yang magpare. Katlu, buri na yang magpari ning Apung Ginu. At nang kabayat ing karelang obra. Uling ila deng mag-endorse king obispu na ining taung ini malyari ya ping magpari o kaya ali. Aganaka ke pu itang metung a seminarista. Dening kayang formators inyang malapit neng mayari, mika maragulang kapikakunuan tungkul kaya. Munang dili, kukutang da, agyu na kaya ing intellectual demands ning bie pari, ing mimisip, ing manaral, ing mangilatis karing sitwasyun, ing magdesisyun, ing manalakaran. Kasi magkasakit ya keng kayang pamagaral, saktu ya mung mipapasar. Kadua, agyu na kaya ing stress, lalung-lalu na potang i-criticize de, potang i-bash da ne king social media, o balat sibuyas ya, bagya mung comment, magtampu ya, manandaman ya. Inya, mika maragulang kutang deng kayang formators, nung i-endorse de o ali. Oneng atin lang ikit a saving factor. Trying hard ya. Daring ya. E ya agad susuku. Subukan na pa mu. At potang e na agyu, kanita ya sumuku. At nung agyu na, sulungan na. Uli na nita, agyang atin lang kapikakunuan, in-endorse de for ordination. Mapna mu, meyari yang pari, uling dela de keng metung a bayung parokya, ya ing memuklat keng metung a masakit a destinu. At akua no lub ding tau. At kaybat, bayu ya meko ketang parokyang ita, apatalakad ne king pamanimuna na ing metung a maragul at masanting a pisamban. Buri de ding tau, uling biasa yang makiabe at alapit na la lalu king Apung Ginu. Ing tau neng kai, masala ya mata king akakit dang depektu, kakulangan, kapintasan, at kamalian ding kapara dang tau. Dapot ing Dios, potang lalawen ne ing tau, e ne mu lalawen ketang kayang maralumdum a milabas. E ne lalawen ketang kayang kasalukuyan a kapalpakan. Potang lalawe ya kanu ing Apung Ginu, akakit na nung nanu ing sulungan ning tau, nung nanu ing malyari na pang dasan ning tau, at nung nanu ing agawa na pa ning tau. King lawe at pamalak ning yatu, i Simon, anak nang Juan, balas ya, lahar yang matbud, ngana ning Tagalog, marupok at mahina. Saguli, adala ne ning agus. Dapot ing Ginung Jesus, ing akakit na kang Simon, Pedro ya, batu ya, masias, matibe, at matatag a pangatau, at matatag a kasalpantayanan king Dios. Inya kayari nang pisyag Simon ing kayang kasalpantayanan kang Jesus, ing kayang malalam a pamangilala kang Jesus kayari neng akayabe, king ya ing Kristo, ing milanyan, ing talapagligtas, ing talasuyu ning Dios karing tau, ing Anak ning mabie Dios. Pisyag na namang Jesus ing kasalpantayanan na, ing maragul nang tiwala kang Simon. Inya ngana, "Simon, ika i Pedro, at babo niting batu, italakad ke ing iglesia ku." The Lord saw not the sand that Peter was, but the rock that he could become. Ing Ginu, e na mu linawe ing kaynan nang Simon. Ikit na naman ing malyari na pang sulungan busal ding kayang kaynan, na atin ya pang apalwal a sikanan. Balu na mayna ya, dapot paniwala na king saup ning grasya ning Dios, mipasiknangan ya. Balu na ning Ginu ing tatakut ya i Pedro. Dapot paniwala na king saup ning tiwala ning Apung Ginu, malyari yang maging matatag at matapang. Balu na king angga ya mung salita i Pedro. Dapot paniwala na, pauli ning malalam nang lugud king Dios, datang ing aldo, manalakaran ya, at ya mismu, idau na ing bie na alang-alang king Ginu at king Santa Iglesia. Inya ing Dios, e ya agad sinuku o mig-give up kang Simon Pedro. Migtiwala ya king atin ya pang akarapat at sulungan. Aganaka ke pu itang metung a kuwentu ning metung a American inventor. Inya kanung grade school ya, uling paulit-ulit yang mibabagsak kareng kayang exams, ngana kanu ning teacher na, kaya payaus ne kanu i ima na. Ing anak mu, ngana kanu, maklak ya buntuk. Yuli mu nya mu, papamyalungan mu nya mu keta kekayu. Talagang ala neng pag-asa ing anak mu, uling maklak ya buntuk. Inuli ne ning ima. Uling ing ima, teacher ya naman, pigtiaga neng tiru ing kayang anak. Angga na ketang mikakumpiyansa ya king sarili na ing kayang anak. At linual ing makasalikut nang gelingan. Me-develop ing kayang talentu. Angga na ketang aimbentu ne ing bombilya. Oyan ing kuwentu nang Thomas Edison. Ala yang tiwala kaya ing kayang teacher, pero migtiwala ya i ima na. At king katataulian, linual ing gelingan na, atin ya pang silungan. Kapatad, para king Ginu, migit tamu karing kekatamung kaynan. Lampas tamu karing kekatamung kamalian. Mas maragul tamu karing gewa tamung pamikasala. Uling magtiwala ya kekatamu. Maniwala ya king atin ta pang sulungan, atin ta pang akarapat. Inya e tamu mipapaku king kekatamung milabas. Ing Apung Ginu, akakit na ing kekatamung bukas, ing masala at masanting tamung bukas. Kasi ing Apung Ginu, e ya payari kekatamu. Abe-abe tamu ngening ipasyag ing kekatang kasalpantayanan king Dios a maragul a tiwala kekatamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang me ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, kambe ning kasalpantayanan king Dios a Ibpa tamu, at kang Jesucristo a Anak na, manalangin tamung mitmung kapanaligan, samantalang nga tamung sasabi, Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mitmung kapanaligan, keka ipanalangin mi ya i Leo a kekang papa. A nung kenu no pigkatiwalang Jesus ding susi ning kayarian. Miyabe-yabe ngaming manalangin. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mitmung kapanaligan, keka ipanalangin mi la ring taung mekaramdam na kang Kristo. Dapot makanyan man, e pa metagkil king kasalpantayanan keya. Miyabe-yabe ngaming manalangin. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mitmung kapanaligan, keka ipanalangin mi la ring taung kalupa mi a manalipus da karing kekang talasalpantaya at king kekang iglesia. Miyabe-yabe ngaming manalangin. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mitmung kapanaligan, keka ipanalangin mi la ring Kristianong daralan kasakitan at lulupigan da. Dapot makanyan man, manatiling matibe king karelang kasalpantayanan. Miyabe-yabe ngaming manalangin. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mitmung kapanaligan, keka ipanalangin mi la ring sablang bininyagan, maging mabie la sanang batu ning kekang iglesia, a ing bie ra papasyag da ing kasalpantayanan keka at kang Jesus. Miyabe-yabe ngaming manalangin. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mitmung kapanaligan, keka ipanalangin ming ibie mu kekami ing kasalpantayanan ning apostol mung i Pedro, ban akilala mi ya, tanggapan at tukyan ing Anak mung i Jesucristo. Miyabe-yabe ngaming manalangin. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun a bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin tala king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, manalangin ke keka, kambe ning kabilugan mung iglesia. Matampa ra ka sanang apagsilbian king saup ning sarili mung sikanan, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu, king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit king pamagdala karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O mapamakalulung Dios, ing ganap nang sakripisyung Jesucristo, gewa na keng balayan mu. King kekang lugud, pagkaluban meng kapayapan at pamisasanmetung ing kekang Iglesia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti't karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga't lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita, ing kaluguran mung Anak, meging kalupa ming tau, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa neng kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, at binye neng kalis karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka ining tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Libutad ding kekatamung kainan, ing Ibpa, maniwala ya king atin tapang sulungan. Keya abe-abe tamu ngening manalangin at pasaup. Ami atiu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, ing kakanan Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Manalangin tamu ngeni para king tune at manatiling kapayapan. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan iyang babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Idake ta ngeni king metung at metung ing kapayapan a tinggap tamu. Kapayapan kekayu ngan pu. Peace. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, pasulungan na karing pusu mi ing pakayap nang upaya ning kekang lugud. Antabayanan na sana at panimunan ing kekaming pamagkapilit munye tula keka karing sablang bage gagawan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing kekatamu pung parokya, ing The Lord's Annunciation Parish, anak ne pu ning Mother Church, ing Mother Parish tamu, ing Santa Monica Parish king Kabalenan. Neng pung daratang a August 27, aldo Huwebes, piyesta na pung Apu Santa Monica. Sana detang ating debosyun kekayu kang Apu Santa Monica, muli kayu king kekatamung Mother Parish. Atin la pung aduang misa, 6:30 na pu ning abak, ampong alas 6 na pu ning bengi. Sana makasimba ko pu, dakal pung dakal a salamat. King Santa Monica pu, king Kabalenan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Apagmasusyan ta ne ing banal a misa, ing misyun tamu magumpisa na. Salamat king Dios.